Aplica silicona al pétalo enrollado. Toma los pétalos de 4 por 7 centímetros y colocar en el accesorio. Necesitamos cinta satinada roja, cinta satinada verde, paliglobo, accesorios del paliglobo, tijera, encendedor, pistola para aplicar silicona, alambre, cinta floral. Toma la cinta roja de 4 por 5 centímetros. Cortar una punta en curva. Hacer lo mismo con todos los pétalos restantes. Sellar el borde con el fuego. Así quedan. Toma el pétalo 1. Esta es su parte satinada. Por su parte opaca, enrollar. Aplica silicona y pegar. Toma el pétalo 2. Aplica silicona al pétalo enrollado. Y pegar sobre la parte opaca del pétalo 2. Enrollar. Aplica silicona y pegar. Toma el pétalo 3. Aplica silicona al pétalo enrollado y pegar sobre la parte opaca del pétalo 3. Enrollar. Aplica silicona y pegar. Toma el pétalo 4. Aplica silicona en el centro. Pega allí el rollo de pétalos. Aplica silicona en los lados. Y pegar. Con la ayuda del fuego del encendedor, darle forma a los pétalos. Repite el mismo procedimiento con el pétalo 5. Dar forma a los pétalos con la ayuda del fuego del encendedor. Toma los pétalos de 4 por 6,5 centímetros. Hacemos corte vertical de 1,5 centímetros. Y colocamos un borde sobre el otro. Así queda con esta forma. Antes de continuar, pegar un pedazo de cinta con estas dimensiones en el accesorio del paliglobo. Aplica silicona en el centro. Pegar los pétalos enrollados. Estos pétalos son 4 por 6,5 centímetros que habíamos dejado pendiente.
3 van con la parte satinada hacia arriba y 3 van con la parte satinada hacia adentro. Toma un pétalo. Aplica silicona. Pegar por debajo del accesorio. Lo mismo hacer con el pétalo 2 y 3. Unir por sus lados. Dar forma con el fuego del encendedor. Los otros 3 pétalos, con la parte satinada hacia adentro, colocar en medio de 2 pétalos anteriores. Unir por sus lados. Dar forma con el fuego del encendedor. Toma los pétalos de 4 por 7 centímetros y colocar en el accesorio. Asegúrate que el primer pétalo debe ir sobre el último. Unir por sus lados. Dar forma con el fuego del encendedor. Toma los pétalos de 7 por 7 y medio centímetro. Pegar los primeros 3 pétalos. Unir por sus lados. Dar forma con el fuego del encendedor. Lo mismo hacer con los 3 pétalos restantes.
Aplica silicona en la punta del paliglobo. Y pegar en el accesorio. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde de 4 por 4 centímetros. Cortar en diagonal. Sella el borde con el fuego del encendedor. Dobla la punta hacia el lado opuesto. Marcar el doblez con el calor del fuego. Cortar el excedente. Y sellar. Pegar debajo de la rosa. Repetir lo mismo con 4 sépalos más. Doblar las puntas con el calor del fuego. Finalmente, agregar la cinta floral y las hojas. El tutorial de las hojas te lo dejo en la casilla de descripción. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!